Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Kabupaten Hulu Sungai Tengah membawakan Basyair Banjar. Basair sebagai salah satu sastra lisan atau tutur Banjar yang hampir punah dan perlu dihidupkan kembali oleh para generasi. Melalui bimbingan teknis pelindungan sastra lisan Banjar, kami membawakan dua buah syair Banjar. Pertama yaitu syair berjudul Syair Kerajaan Negara Dipa yang termasuk syair anonim. Bamula kisah kita mulai. Zaman dahulu, zaman bahari. Asal mulanya sabuah negeri timbulnya karajaan raja di candi. Karajaan bangaran Nagara Dipa. Raja panambayan Empu Jatmika. Putra tunggal Mangkubumi lawan Siti Asal negeri Keling di tanah Jawa. Mangkubumi saudagar kaya. Karabat raja yang bijaksana. Baputra saurang elok rupanya. Empu Jatmika konon namanya. Empu Jatmika batambah umurnya. Sampai dewasa manjadi cendekia. Dikawinkan dengan si Rama Nguntur namanya. Putri cantik pandai batutur kata. Empu Mandastana wan Lambung Mangkurat bersaudara. Kaka baading tampan gagah muda belia. Itulah ngarannya putra Empu Jatmika. Sama elok, sama gagah, sama pandainya. Karna hudah damintu. Putra Mangkubumi yang dipertuan. Hamba sahaya basadih manaruh kasihan. Samua sanak kaluarga dikumpulkan. Saudagar Mangkubumi yang dipertuan. Sakitnya batambah kada katahanan. Tarus dijaga samua handai taulan. Dari hari baganti bulan. Imbah Mangkubumi marasa kada kuat batahan, saatnya dunia fana harus ditinggalkan. Napas tarangah, banyu mata mangalir parlahan. Lamah kada badaya sakujur badan. Empu Jatmika lawan badua putranya duduk basimpuh basama ibunya. Membelai mencium tangan ayahanda. Duduk tapakur membaca doa. Lalu baucap Mangkubumi tercinta, maninggal amanat kapada ananda. Hadirin mandangar lawan hikmatnya. Ditarima wasiat oleh anak cucunya. Adapun amanat yang ditinggalkannya kapada anaknya Empu Jatmika. Damini bunyi susunan katanya, harus digawi diingat pula. Wahai anakku Empu Jatmika, lawan anak cucuku Empu Mandastana. Lambung Mangkurat duduk sarta Sira Manguntur wan nininya Sitira. Jika aku sudah tak ada lagi, maninggalakan dunia yang fana ini, Pertama-tama jagalah diri. Martabat kaluarga dijunjung tinggi. Terima kasih.